My people, my people, this one, e really need for us to know say when dem talk say person wey dey do bad thing, at the end of the day, be rest assured say that bad thing go finally backfire against you. You no fit run am, you no fit dodge am. Na the same thing, my people o. Una hear wetin dey happen. Na the same thing wey don happen to Gardener White Baby. A Gardener White Baby dey scream. Wetin wey happen to im pikin, she no expect am. She no expect wetin wey happen to im pikin. Na all those bad bad things wey she don put her hand. Nobody go tell me otherwise, my people. Na all those bad bad things wey a Gardener White Baby don put her hand, shook am, shook am. Now, the thing don backfire. Anyway, my people, make I greet all of una according to una time, place and location una dey watch our videos. Na Jesse Queen be this. Thank you so much. I appreciate all of una here. Please, make una no forget and make una no stop to pray for Queen May. Make una always get her on your prayers, either short or long prayer. And also, please, kindly like, share and subscribe. If you never subscribe to our channel, what you dey wait for? On your notification bell, and if you never join our membership, kindly join our membership. Thank you so much, my people. I appreciate all of una here. Drop your comments, because wetin wey God don do now, this one na real revelation from God. If a Gardener White Baby no use this one, my people, as I dey talk to una like this, eh? If a Gardener White Baby, she no finally use this one, repent, at least look back and just know say everything wey she don dey do, e don reach time make she comot her hand for all those bad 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 things. Hey, woman dey like this, my people, my people, make una hear. According to information wey dey surface o, they don come outside talk say a Gardener White Baby go meet one juju man, person wey she before before and Sarah Martins dey follow waka, but now they don split. You guys know everything wetin happen between Sarah and Judy. They said Judy Austin go meet that dibia man. E never tell. According to how they explain am, na so I go talk am my own o, as I hear am. Dem talk say Judy Austin, wetin wey beg the dibia man, na say make him see how him go do. Make Yul Edochie, as him don dey talk am say for house wey dem dey, Yul, e go dey like this, go dey talk about me without anything wey dem, him go just dey like this. Him and Yul, dem go dey talk. Before you know it, Yul go make mention of, "Hey, I remember that time when me and May dey. Na so this thing dey happen, but she no do am like this." Him say that thing, she no like am. Him tell the dibia man say that thing dey show am as if Yul, him dey think of May. So him no like am. So make the dibia man work am the thing so that him go put am for Yul Edochie side. Anything wey be, but make Yul no dey talk about May as him dey talk every time. So dem fit just dey for car like this. If him see somebody wey wear one cloth, him go say, "Ah, this cloth remind me of May o. May get this cloth before." Then she go dash am to her cousin. She go dash am to her sister. She come our village. Go. So all those things, dem say Judy Austin, the thing dey pain am. Say, "How come me and you dey now, and you still dey make mention of me? If you come outside, you go dey do as if, but inside house, if you go outside, everywhere, even in front of my sister." One day they say, as Yul wan do something, him come dey call me instead of call Augusta. Na that thing na him come pain Judy pass. Say, "Ah ah, even me and Augusta, you no get no similarity." So she dey feel inside her say Yul is missing the family. My people, una hear o. When they say when you carry gara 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 follow person, take person, at the end of the day, the truth will come out, my people. Let's say the dibia man tell her say that one na small thing. Say him go prepare the thing. Say Judy Austin don know wetin dey inside. Na him dey say, oh, Judy Austin come tell dibia man say yes, but now she no dey strong. Unto say she supposed to pay in kind. Hey God, as cash no dey, him come tell the man say him dey see him monthly flow. Una hear o. Na him the dibia man dem say him come scream shout. Say, "You dey see your monthly flow, you come for my shrine, come dey ask me make I do you something." Dem no dey do am, Judy Austin. You no fit come with that thing for your body. Na him dem say na so Judy Austin come dey beg. We no know, maybe na because of that thing na him cause wetin happen, my people. Make una hear. Dem say Judy Austin come dey beg the dibia man say please, she no know. The dibia man tell am well say if you dey with your monthly flow, you no get right to come my shrine. No be only say you dey scatter wetin I go do for you, but inside my shrine, you dey buy the power wey dey inside my shrine and the gods wey dey inside here. Now dem no go dey happy. Na him person wey tell me this matter come dey ask me, how come dibia no know say agadi now her baby dey for monthly flow? If she no open mouth talk, dibia no go know. Dem say dem no know. It was until when agadi now her baby come tell dibia say she no go fit pay in kind this time, but make dibia no vex. Once she dey normal, she go come. He know how she dey behave, and even sef as she dey come, according to how they talk am o, say Judy Austin dey promise the dibia say she go prepare that food wey dibia dey like, so that by the time they eat, dem drink, dem go dey high, dem do wetin wey dem want. As in dey talk, my people, as in dey talk that thing, you guys know that Judy Austin dey very loose. She dey very loose. They say dibia man, him face no clear. As Judy Austin dey tell am that thing, him face no clear because him come feel say agadi na my baby no give me money, and she still want me make I work for her. I ask her make she pay me in kind. She come dey tell me say she get monthly flow. Okay o, we go see am, my people. I no know say dibia man sef fit vex reach this thing o. Upon say according to wetin dem talk, dem say Judy Austin and the dibia dem don tey tey wey dem dey run things. Dibia man don vex. Dibia man don vex. They say the man, wetin him do o, wetin wey no do o, Judy Austin go back, go collect the thing wey the man don prepare. They say the man tell am hold her say, this thing wey I prepare for you, na for make Yul Edochie eat am. This thing, nobody suppose to see am. You no suppose to put am where sunlight dey. You put am for him food just three consecutive times, like morning, afternoon, night. Or if you wan put am for only morning, you put am for only morning three times, or you give am the three doses in a go. But morning, afternoon, night, you go come here, you come testify. They say Judy Austin, she was so happy. She thank the dibia, tell am say make him no vex, make him no just. Once she finish her monthly flow, she go come do wetin she supposed to do for am. She go pay attention, she go give am everything, she go prepare. My people, my people, they say agadi na baby reach house o. As she reach house, her sister Augusta come dey tell am wetin wey happen for her mama side. As her mama, her condition dey somehow, all those things. They say Judy Austin no know the time wey she drop all the charm, all the otomopo wey dem give am, make him put am for Yul Edochie, drop am for table. Hey God. When they say back to sender, na him be this o. My people, my people, they say before Judy Austin go go talk to her sister Augusta, you guys know very well say her house, e be like place wey be like small kindergarten. All the pikin dem full for her house. Dem say Mr. Obasi pikin wey don big see the thing, push am. Hey God, him see the thing, push am. He no know wetin be am. When him push am, the thing fall down. Na him DK, DK of all people, they say DK take the thing, comot am, come dey put am for him mouth. Poi poi wey dem give for him papa, make him papa forget May Edochie, make Yul Edochie no dey talk about May for house, because the thing dey pain Judy Austin. Judy go collect otomopo, put am. They say na DK wey dey for ground collect the thing, come put am for him mouth. Judy Austin dey scream. Judy Austin dey shout, dey beg. Neighbors dem come. She no get mouth to tell dem say na poi poi wey can be. E don happen to her. My people, they said the only thing wey she come dey beg, if people know how to comot poi poi. Say she no know, but she feel say Kambi don collect poi poi because Kambi no dey with them when they enter. My people, my people, this matter, e get as e be, because they said even the neighbors wey dem enter, wetin wey dem see inside the house, they were not comfortable. They weren't comfortable at all. Dem come draw body, comot, left Judy Austin. Dem come dey spoil the news. Wetin wey dem see, wetin wey happen for Judy Austin pikin as he eat poi poi, dem say Judy Austin rush am, carry am go for the dibia man, go dey cry. Say him pikin just eat poi poi, poi poi wey him suppose to put for Yul Edochie. Controlling the dose, dem say DK collect am, put am for mouth. Now we no know wetin dey happen for that house, but dem say as for now, DK e dey for dibia house.